Owain Roberts dwi o Garddio. Dwi'n tyfu llysiau ers 2008 yn mynd o amgylch sioeau ar draws y wlad yn arddangos llysiau. Wel, mae ddiwrnod trawsblannu'n tomatos heddiw. Mae hein yn hen bryd i'r tomatos yma gael ei trawsblannu i'r gwely. Mae'r gwely wedi'w baratoi'n barod. Mae o'n 2 drodfedd o ddefn efo troedfedd o dail gwartheg. A wedyn mae hein wan yn barod i gael ei plannu mewn potiau heb waelod iddyn nhw. Jyst mwyn cael mwy o ddyfnder, i ddweud gwir. Rwy'n dda'n plannu hein fyny i tua y lefel yma. A mae'r rheswm, rwy'n gweld y blewiach bach mae'r coesyn. Os na i roed y compost fyny dros i ni, mi wneith i ni ddatblygu fewn i'w wreiddiau hunain. Wedyn byd gewch chi ydy planhigyn lot cryfach. Felly, beth cyntaf fyddai'n neud ydy na'n torri y dail gwylod yma ffwr. Dwi'n just, Dwi'n eisiau bod rhy ofalus. Dwi'n chi fod moli codlon hwnna dim byd. Dwi'n lawr i wylod y potyn. A just mater o roi compost o'i amgylch o. Bydd na i wan di roi mymryn o ddŵr, na i'm rhoi lot o ddŵr iddyn nhw. A na i adael o wedyn am o leia 10 diwrnod. Ac erbyn ta 7-8 diwrnod fydd nhw'n edrych yn... Dych chi'n meddwl bod nhw'n mynd i farw. Ond dyn nhw ddim yn mynd i wneud. Mae'r 2 diwrnod wedyn fydd nhw wedi codi oherwydd fydd y gwreiddiau wedi cyrraedd y tail sydd drodfedd i lawr. A dych chi'n gwybod pryd mae wedi cyrraedd y tail. Cos ydy y planhigyn yn sefyll, fatha soldiwr. Wel, ochr yma i'r tŷ gwydyr, ochr yma'n cael ei drin hollol wahanol. Arbrawf ydy'r ochr yma, eleni. Felly'r ochr yma dwi wedi penderfynu tyfu nhw hydroponically, sef mewn gwir eraill yn cael ei tyfu mewn dŵr. Yr un broses i raddau o ran y plannu, tynnu'r dail a bob dim, ond yn hytrach a bod mewn compost, maen nhw'n mynd i fod mewn potiau efo cerrig clai yn nhw, a mae dŵr yn cael ei bwmpio fewn i'r potiau. Fel un mae'r archfarchnadoedd mawr yn tyfu tomatos, felly o'n i'n meddwl swn i'n rhoi cynnig â ni. Fyddai'n gobeithio bita'n tomato gyntaf ar y 30 o Orffennaf. Dyna ydy'r diwrnod dwi'n bita'n tomato gyntaf bob blwyddyn, pen blwydd yn had. Dwi jyst yn coesi bysedd fod o'n mynd i weithio.